nhớ rong gì nó mua nhớ có yo tao cần đã mong đủ ý ra pe. Again, hello. Next, you will be learn to read and write Hmong basic lesson 3. G. G tua. Na. G tua. Na. Na. Rain. N. Ta. To. Lo. Na. It is raining. H. Ha. Or. Jisha. Hoa. Hoa. Cloud. Hoa. Nya. Shall. Do. Clouds are up in the sky. I. E. Cho. E. G. G. Shine. Lu. Nu. Chi. Trao. Dia. Te. The sun shines on earth. Nhớ rong của rong xe có tư cờ ta cờ đỡ mong đủ ý ra pe gì nó mua có yo pi mua cờ đỡ mong ra ý đủ ý ra blau. Congratulations, you just completed learning to read and write basic Hmong 1 lesson 3. Now let's move on to learning how to read Hmong in lesson 1 lesson 4.